Milline on teie seos hobuste ja ratsaspordiga? 2 korda hobuse seljas olnud ja esimene kord oli see, kus vana mära pani minema ja ma nüüd põhimõtteliselt peal karjusin. Ja siis teine kogemus oli see, käis naisega koos, siis juba natuke oskasin sõita, nii et üks halb, üks hea kogemus. Väga hea seos, minu õelaps ratsutab väga hästi ja tal on omal 2 hobust. Tuttavad kindlasti mul tegelevad sellega, aga ise ei ole nagu kunagi proovinud. Minimaalne, et mul üks sugulane kunagi ratsutab. Aga mida te arvate ratsaspordist? Mida te ette kujutate, kui me ütleme teile sõna ratsasport? No ma olen tuttavalt kuulnud, et mulle mõned tuttavad tegelevad ratsaspordiga, et kindlasti väga huvitav ala ja inimeste, kes meeldivad, on väga hinge asju juures. Et ise nagu kokku puutunud otseselt ei ole, tean inimese lihtsalt. Tugitool. Autosport. Kuidas on autosport ja hobused seotud? No autosport kasvas välja hobuse spordist. Ringiratast sõidavad ja nad mõlemad. Jaa, peaaegu, selge. Aga oskate te mõnda siukest, kas ainult ringiratast sõidavad hobustega või teate te veel mingit siukest varianti, kuidas hobusega saab ratsutada, mida teha? No need süüakse ka vist minu teada. Kahjuks kuskil küll, jah. Mingid ilusõidud on ka, mis nad teevad. Koolisõit, näed, hakkab tule. Ja siis on kross. Näiteks kaarikusõit. Need on põhilised lasteponid loomaaias. Võt sellised asjad. Vanalinnas muidugi ka sõidavad, eks ole, hobused ratsutavad seal kaarikutega. Ma tean, et mingi suur hobuste show on, et see on silma jäänud reklaamina. Tallinn International Horse Show, jah. Täpselt see. Ja oskate te näiteks mõnda kuulsat ratsutajat nimetada Eestis või on teil uudistes silma jäänud keegi? Klettenberg oli vanasti. Kas ta veel on, ma ei tea. On jah. Kõige tuntum vast. Me käime, ma arvan, et Teet Juul. No vanasti ratsutasid kõik selles suhtes. Ma ei tea, kui palju nad nüüd kuulsad selle pärast on. Ta on nagu tarbevahend ikkagi. Hobune siis? No muidugi, nagu auto tänapäeval, täpselt sama asi. Selge, aitäh! Karoliina Pärt, ma tean, et üks siuke inimene on, peaks olema Prantsusmaa koondisega koos trenni möllab, et rohkem ei tea. Kristiine. Selge, Kristiine. Kõige naljakam oleks see, kui minu naine näiteks hakkab ratsutama. Miks see naljakas oleks? Sellepärast, et ma juba kujutan seda endale elava laivis ette täiesti, et kuidas hakkaks minu naine näiteks ratsutama.